Diatu kita begulai enggau Tapang Bekumbai. Oohaa! Selamat datai ngagai channel Tapang Bekumbai tu channel bangsa Iban. Sukung-sukung meh channel kitai Iban. Ya oha tabi peninga diatu kita begulai enggau aku ba channel Tapang Bekumbai. Nyadi peninga baka selama, aku sigi intro ke kitai dulu sebedau aku ka ngeluar ke cerita baru. Au ngambi ke kitai sama bela nemu. Tu meh cerita jadi enggau indu antu dua. Au enti kita empai ninga cerita jadi enggau indu antu iya ke satu, tau didinga dulu peninga ngambi ke kita ulih nitih ke cerita tu ila. Bisi link cerita jadi enggau indu antu iya ke satu bisi dikunsi ka aku ba ruang komen. Tekan kita aja link nya dia kita deka terus ninga ari tusun ke satu ngagai tusun ke penudi. Au ngambi kena betangguh ngambi kena masau jam kitai peninga nyadi aram meh kitai sama bela ninga intro. Cerita Jadi enggau Indu Antu dua. Jadi enggau Indu Antu. Sida ba menua Tapang Chundong nadai enda nemu bini Seking nya nyadi antu baru. Ketegal Paku Lawang ke ba Punjung Haji iya udah dichabut anak iya empu. Maya seduai anak iya ngiga kutu. Enti nitih ke iya, enda indai iya nyagi anak ngiga kutu ba iya. Tang meh maya nya anak iya bendar amat nyabak, bendar amat ka ngiga kutu ba indai iya. Nya meh ngujung ke iya ngelak ka anak iya ngiga kutu ba iya. Sigi ke nya meh utai dikenangi ke iya. Nangi ke paku lawang nya enggai ke techabun. Tang meh empai abis utai dipadeh ke indai iya. Dia dulu agi anak iya nyabut paku lawang nya. Nya meh ngujung ke bini Seking tu nyadi antu baru. Dia iya enda ulih begulai agi enggau sida Seking laban nya meh sigi ke penti iya. Paku lawang nya enda tau dichabut. Enggai kia mulan baru nyadi endu antu. Engka sigi udah nasib meh nya kini. Sigi udah nasib iya nyadi antu baru. Engka sigi udah naka iya meh sida iya begulai. Nya meh utai ke nyadi ba cherita indu antu iya ke satu. Au ba cherita indu antu iya kedua peninga dia ila kitai deka ninga. Seking tu deka digiga ke indai iya indu. Laban kasih ke Seking kenu ku jaku. Kasih ke anak iya nadai orang beridup nadai orang enggau iya begulai. Pia mega indai enggau apai iya kasih ke uchu iya mega. Nadai orang ulih jadi enggau dek Seking ti enda aku tu. Nadai mensia tau jadi enggau dek semina aku aja. Semina aku aja tau jadi enggau dek. Pia deka bunyi auh nyawa orang nya didinga tudah Seking malam nya. Tang meh iya nadai meda orang nya dia. Semina iya siku aja ke dia maya nya. Sida sebilik nya udah ga tinduk magang. Nyentuk ke Seking tu niki ke sadau pen iya bisi ninga. Bisi ninga orang ke bejaku nya baru. Tang menantu didinga iya jaku orang nya. Beguai-guai iya niki ke sadau laban iya bisi ninga utai ke bedarup ba sadau dedin. Seking enggau endo jawai ke agi betunga nya pen enda meh seduai nemu bisi siti mata bendar amat. Bendar amat berati ke seduai ke agi berandau. Au jadi meh Seking enggau indu ke dipilih apai indai iya. Ngai nyadi gi anak nerima. Ngai nyadi gi anak jadi enggau indu nya laban indu nya udah nama kediri. Sepengudah seduai ke jadi melaki bini, indu antu nyu bisi ngayan kediri ngagai bini Seking ke benama Endu Jawai. Nyau ke puas Endu Jawai tepeda ke indu antu, dia dia anak bepadeh lalu mulai kediri ngagai menua iya empu. Ni keluput meh Endu Jawai. Laban iya ke suah meda suah dikachau indu antu nya. Seking enggau apai indai iya nadai kala meda indu antu kenu ku jerita. Sekumbang seduai indu Jawai udah jadi melaki bini meh indu antu nya bisi dipeda ngayan kediri. Tang meh iya suah agi ngayan kediri ngagai indu Jawai tauka bini tudah Seking. Laban indu antu nya ngai meda indu tauka mensia jadi enggau Seking. Laban Seking tu patut jadi enggau iya. Ukai mensia, ukai indu tau jadi enggau tudah Seking. Laban Seking kala udah jadi enggau indu antu. Nya meh Seking patut jadi enggau antu mega. Au sapa enda meh indu antu nya ila kini. Kada enda bini Seking ke nyadi antu nya. Au ila meh kitai sama nemu sapa enda indu antu nya ke amat. Au meda endu Jawai udah mulai kediri ngagai menua iya empu. Dia bisi siku mega indu sida serumah iya nya endu Lenta. Mutus ati ke jadi enggau tudah Seking. Nadai bepadah-padah tak lalu nama kediri ngagai Seking. Sama mega utai ke nyadi ngagai endu Lenta. Utai ke nyadi ba endu Jawai nya meh utai ke nyadi ba endu Lenta. Suah mega endu Lenta meda antu. Lebuh malam hari. Ni ke bemimpi digagai indu antu meh tudah endu Lenta. Nya mengujung ke endu Lenta mulai kediri mega ngagai bilik iya empu. Nadai pengelama endu Jawai enggau endu Lenta begulai tauka jadi enggau Seking kenu ke jerita. Iya ke udah empa malam iya dia, indu antu nya lalu ngayan kediri ngagai bini Seking. Au meda utai ke nyelai suah amat nyadi, dia di anak Seking ke benama Umang lalu nanchang temeran enggau ubung chelum ba jari apai iya ngambika antu enda ulih meda apai iya lebuh malam hari. Sepengudah Endu Lenta mulai kediri ngagai bilik iya empu, dia mayuh amat jaku sida serumah madah ke bini Seking ke jadi antu nya suba ngachau Endu Jawai enggau Endu Lenta. Engka iya angai meda Seking tu bini meh kini pia deh ku jaku sida serumah. Nadai orang enda munyi nya magang. Nyentuk sida ari ili rumah panjai sida mega ngumbai bini Seking ke nyadi antu nya suba ngachau Endu Jawai enggau Endu Lenta. Taja pia sida Seking sebilik nadai kala bejako, nadai kala nyaut orang laban sida iya amat enda nemu. Laban sida iya mega enda kala meda indu antu nya. Semina enu Jawai enggau enu Lenta aja ke kala meda. Au nyu abis runding abis sekira meh tudah Seking tu kenu ke jerita. Kediri aja meh Seking tu ba ujung bilik lalu nangking ilang niang aki iya. Enti indu antu nya ngayan kediri, sigi makai ilang nya pia deh ko Seking merani kediri. Tang meh nadai ga iya meda. Nadai iya tetemu ke indu antu ke ngachau endu Jawai enggau endu Lenta nya. Oh anak. Nama amai indai ding ngachau Jawai enggau Lenta nya anak. Enda patut dih enda nemu anak. Laban ko indai dih suba semina dih aja ulih meda iya. Pia deh ko Seking nanya anak iya Umang. Laban nang amat anak iya aja ulih meda indai iya. Nantu peda aku apai. Gaya baka ukai indai aku nya apai. Ngelala aku indai aku apai ngelala aku indai aku. Indai aku enda kala ngachau orang. Iya mega enda kala ngayan kediri ngagai orang. Indai aku antu ke manah apai. Iya mega antu ke suang mata kitai sebilik enti kitai bisi mindah enti kitai bisi bejalai. Pia deh ku Umang nyaut apai iya enggau sesabak. Enti ukai indai dia neh, sapa meh nya? Nama meh iya ngachau endu jawai ngendu lenta? Ukai bisi ngachau orang endu jawai ngendu lenta nya. Pia deh ko Seking. Semina seduai menyanak aja meh ba ujung bilik dia memalam hari. Apai, enti deka meda indai apai, aku ulih ngangau ke indai. Tang aku enda nemu apai. Enda aku nemu enti dulih meda iya tauka enda. Laban ku indai suba, enti bisi kebuah aja baru tau ngangau ke iya. Pia deh ku anak Seking madah kediri ulih ngangau ke indai iya. Iya bekeni anak? Bekeni ngangau ke indai deh? Pia deh ku Seking nguji merani kediri. Laban iya enda kala sekali ngangauka bini iya ke nyadi antu nya. Pia mega sekumbang bini iya nya ke nyadi antu baru, iya mega enda kala betemu. Iya enda kala meda, sekali pun iya enda kala. Enti kala pan semina ba mimpi aja. Enda ulih enda berani kediri deh tudah Seking laban iya ka nemu semua utai. Tambah mega bendar sida serumah nyalahka bini iya. Nyalah ke bini iya ke nyadi antu nya ngachau endu jawai enggau endu lenta pia ko sida iya. Nya meh Seking enda ulih enda merani kediri ke sekali tu. Iya mega enda tau enda ngangau ke bini iya nya. Kada anak iya ulih ngangau ke indai iya. Au ba cherita jadi enggau indu antu dua tu ila meh kitai nemu peninga bekeni enda meh chara anak Seking ngangau tauka manggil indai iya ke nyadi antu nya. Laban semina anak iya ke benama Umang nya aja ulih manggil ulih ngangau ke indai iya. Laban Umang aja ulih meda indai iya. Laban iya setengah antu, setengah mensia. Au ngarap kitai sama bela nganti cherita tu ila peninga. Ke diatu aku semina ngeluarka intro tu dulu. Empai aku nusika kita cherita tu. Nganti cherita bukai abis dulu. Au nya aja ke sekali tu peninga nadai jaku bukai agi. Semina meri terima kasih laban kita udah ninga. Anang ningat mega tau tekan butang subscribe tauka langan diatu laban nekan nya nadai bebayar. Enggau pia mega anang ningat tekan mega luching ngambika kita enda tinggal ngambika kita nemu enti aku bisi ngeluarka cherita tu ila. Mupuk dulu aku ke sekali tu peninga. Terima kasih. Ooha.